Ongkhor kha chwng tini thwng nokhlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhor kha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khao no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wang khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Sakni kolom twino khiklaiwi, lekmanino chwng mechenwi. Imang jotoni kwplai wngnani, hamlaio gol rwnani, sikla phano. Phung kaham joto Thiti TV nai tongnai takhuk tei bukhuk song. Tei first of all, ani Killa amchaini joto lukurokno koinani muchungo chwng tini nugwi mannai chini, ani ukulok nugwi mankha na, chini Gumoti jini wngwi oro team player song thwngnai bodol rok tabok thik o Killa mini stadium thwng khola o kaisa tini phungo no tabok thik phungni 8ta tamani jora borok practice khaina phaio. Bwskang 16 tarik salmari o borokni kaisa TTAADC Khumulwngni kaisa thwngkhola o borokni khela tongo. Tabok borokni bomo hai practice khaimung tei sabo bai borok kwlaikha, sabo bo team bai borok kwlaikha. Chwng borokni khuktwi chwng khwnai nainai. Tini belai borok kosto khaikha, phungni simi borok practice khaimani tabuk sik jora. Bo team bai thwngnai tei borokni ang hiring de nahajak tong tei defense, goalkeeper rok, side thwngnai rok, striker thwngnai rok, bahai rok borokni omo rok tong, hire rok tong, chwng borokni khuktwi chwng khwna lainai. Tei tabok borokni, tabok je borok thik pajama jaga o, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12, 13, 14, 15 jona, 15 jona tabok borok bachajak. Oro bisingo sudu Gumoti joni chiming de na kubuni thaini, kubuni jagani borok hiring de tong, chwng phunuknai mangpili, tabuk to ang sini baiya, kebono phano, baksa sinio, baksa siniya, hiring de phai na phaiya. Tei bomo hai borokni thwngmung rogo paini jat de, paiya jat de, chwng borokni khuktwi khwlainai phani. Thank you. Sabai salaigranai, nwng bai de salaigranai. Hingke borok bai phani, borok bai salaigranai. Puila teisa gana phari. Puila chwng sinimung nalainai, kami tei bumung aswkno. Nini mung sari? Ani mung Balok Sadan Jamatia. Kami khe? Thaiplok kami. Hambai. Do, nini mung bai kami da? Kami Mulaini Adang Jamatia. Hambai. Nini khe? Son. Kami bro? Aro, Rayo. Kami bai bumung sadi do. Sadi, sadi, sadi. Nini khe? Ani mung khe Saban Jamatia, ang khe Rayo kami. Ani mung khe Boya Jamatia, para ang khe Thaiplo. Nini khe? Ani mung khe Binod Jamatia, para Thaiplo. Nini khe? Oborno Jamatia, para ang khe Habukma. Ani mung khe Kwchang Jamatia, para khe Pitra. Sanjoy Jamatia, para ang khe Rayo. Hayung Jamatia, para khe Yalukma. Bhaktacharan Jamatia, para khe Tulisiram. Joy Kumar Jamatia, para ang khe Thaiplo. Sukthar Jamatia, para ang khe Thaipung Hathai. Tasang Jamatia, ani para ang khe Makpuk. Paithak nini. Tangsal Jamatia, para ang khe Tirupa. Khe khwnai mankha na, oro joto Killani mangsi hinwi mano hai da. Mane tabuk je borok 15 jona bachama jaga o hiring kwrwi kho. Phainai tongo na hiring. Hingke sabo captain oroni? Noni player ni bisingo oroni tak bachama jaga captain sabo? Hingke oroni coach hai khe manager, chwng bo bai kok salaisinai. Dara, phung kaham. Phung kaham. Bomai, nini player rokno bomai mane phwrwng sokha nwng tini phungo, tini phung kwchang jorao? Belai khe hambai, puila Thirthi TV channel no. Dong khe chwng yang nai, yang khe chwng, yang khe chwng, yang camera yang khe chwng. Tini puila omo Bubagra tei ADC haphangni CEM tei EM Youth Affairs and Sports ni wngwi saktharmani bai puila TTAADC ni wngwi Super League wngnani thangwi tongo. Opening ceremony wngwi thangkha thangnaini 7 tarigo, Sipahijola bai nini Sipahijola bai nini West Vikings borok wng thangkha. Tak chini Gumti Gladiators, Gumti Gladiators team bai North Panther. North Panther hwnkhe bwskangni 16 tarigo wngnani thangwi tongo. Chwng bonono thangnaini 10 tarik ni simi chwng practice khailai tongo oro Joying Mini Stadium, Killa Mini Stadium o. Jotesto chini ani team, jotesto balance team, jotesto senior team. Ang asa khaio chwng champion thangnai hinwi. Karon chini Gumti no jotono tabok nahogwi tongo. Oro jotesto balance player, haini bagwi chwng champion thangnani asa khai tongo ta. Bo team bai ma thwngnai tongo? Chwng puila o 16 tarigo hwnkha khe chini North Panther, ayang North District Administration, atta district o chini Gumti District tei West District hwnkhe duita team khai rwjak. Hwnkhe chini wngkha khe Gumti Gladiators team first 16 o North Panther bai chwng thwngnani thangwi tongkha. Koita match bo thwngsa khna oro? Thangnaini 7 tarik opening ceremony bo kaisa first se wngkha, boni pore tak 15 tarik, 16 tarik, 17 tarik khe thangnai ta. Hwnkhe chini khe o Killa Mini Stadium wngkha khe bwskangni tring ter paiwi 23 tarik wngkha khe o Killa Mini Stadium o Royal, West Royal bai chwng thwngnai ta, oro mini stadium Killa. Oh, ede oro, oro na? Oro bo thwngjak. Oh. Hwnkhe tabuk to joto tini Killa ni borok mangsi. Hire bom hai noni najak rok. Chwng hire nanai, chini oro hiring char jona quota tongo. Tabuk jora apatoto 16 jona. Boni yagulo chwng hiring nanai, chwng salaiwi tongo officially, bo jaga no nanai, nini Kalimpong de nanai, Siliguri de nanai, Mizoram, Aizawl, Manipur, chwng je kahano no chwng nawi chini Gumti no je kwbano chwng sunam khainani bagwi chwng champion dabidar thangwi tongo ta tabuk team. Negro rok to tongno? Nugwi mano, Negro rok bo nugwi mano, karon chwng Negro kwnwi swk nanai hinwi asogwi tongo, haipha phaidi puila 16 tarigo thwngwi nalaigra, 16 tarigo no chwng nugwi manai bwswk jora tei chini team kaha, Gumti Gladiators team bwswk jora tei kaha. Omono no nini channel tei kok kwcharnani muchungo joto Tiprasa rokno, hasteni lukurokno. Phaidi chwng omono puila Bubagrani saktharmung bai chini TTAADC ni CEM tei EM joto ni saktharmung bai puila aswk ADC six schedule wngmani yagulo puila omono TTAADC ni Super League wngwi tongo. Joto hasteni lukurok Tiprasa rok jotono tongthokjak. Joto jagao no all district o, eight district o thung jagao no match wngnai. Bakjagwi wngnai Hejamara, Jompuijola, Khumulwng, omo tai khe Khowai baijal wngwi joto jaga ground o no wngwi tongo ta tabok. Ani bagwi chwng joto chini o Gumti angkor ni wngwi, Gumti amchai ni wngwi chini Gumti Gladiators team no jotono support khaibaijadi tei bwskangni 23 tarigo Tiring Paidrobo bo o Killani Joying Mini Stadium o jagao chini Gumti Gladiators team bai tei West Royal thwngnani thangwi tongo, oro bo jotono phaiwi manjak phaibaidi hi. Abo salsa de khelangnai, salsa de. Salsa oro kaisa chini. Mane Tiring no teibo thwnglai sini na? Tiring no twi ya, oro jagao jehetu match rojak no hamba. Oro jagao 23 tarigo match rojak no hamba. Chwng oro jaga. Prize gwnang jat de. Prize gwnang mane omo no. O TTAADC ni Super League no hai phano bagwi thung jaga ground no rojak mani ba. Oro jaga a dino 23 tarigo match kwlai kha ta. Tak bwskang 16 tarigo chini Gumoti zone ni wngwi oro jaga chini khela tongo hai da. thangnani bagwi le kunu seto tong. Yang area chini Killa area ni bagwi. Mane gari rok ta. Mane jani jate personal ma supporters rok. Supporter rok na ta. Chwng manani kunu mane bus rok de bebostha tong. Chwng salai tongo haipa player rok ni bagwi. Thwng kwrwng rok ni bagwi bus khungsa najaknai. Bus khungsa najakma o teibo kanai. Oro yagulo je jara nainai rok, jara chini oro Gumti Angkorni, Gumti Amchaini nainai rok borok, borok jani jani ma thangnai, chwng borokno gari free of cost romaya, haini bagwi 16 tarikh o jotono chini Khumulwng Mini Stadium o nainani wngbai langthai. Aswk nini kok jarimung. Aswk. Hai bele. Khwnai mankha na, belai no team strong, chini Gumoti zone ni wngwi or jaga je bachai tongnai rok joto Killa ni khochi. Hiring sok phaiya kho, hiring phaikha khe teibo uanama singsa wngnai. Oro joto senior player mangsi, khoroksa phano oro jaga junior kwrwi, joto senior mangno. Tei bwskang tiring bisi paimani yagulo 23 tarikh o bo oro jaga nugwi mani khela belai no khela naithoknai, naiphaibaidi. Tei 16 tarikh o jara Killa amchaini, jara Gumoti ni zone hangkorni wngwi borok rok joto oro thangwi naiphainani bagwi, support khainani bagwi chini thwng kwrwng rokno chini Gumoti zone ni wngwi borokni no teibo borokni khela mwchang rwnani bagwi chirik khoklaiwi borokno teibo hohom dodom khe chwng borokno sohojogita rwkha khe chwng painai hinwi chwng kha khaio. Belai no team kwrak, tak jora thangnai koyek mas swkango bo Killa Contractor kwplai wngwi phaikha, aro no mwthangjakmani. Taklai hwnkhe TTAADC league mwthangjakmani, jotono saimani first prize hwnkhe 5 lakh. Tei thwngwi jodi sak derakha hwnkhe, a sak deranai rokno bo 2 lakh khe rwjaknai. Obo bo kaisa bubagrani saklaimung sep rwkha. Tei jekhepa ang manai, ang 2 lakh manai, ang dagai khe thwngnai, ang haino o mane hawilo khlaiwi omo hai khe ta thwngnai di, o rangno naharwi omo ang kaisa message khaina muchungo. Derakha hwnkhe mane belai serious wngkha hwnkhe thwi phani chance tongo, belai omo hai kwbangma patimung wngwi mano, yakung bai bai mano, yakpha bai mano, omo hai rok tei kwbangma nini sakni je deraui thang mano omo hai. Hwnkhe baksa baksa hwnkhe ang kisa serious wngmani, condition wngmani thwngwi rang mannai hwnwi omo hai rokno naiyaui, uansukyaui chwng kaham khe chwng thwngwi paikha khe hamnai. Hwnkhe phung kaham aswkno wnglaisinai tini bagwi, hambai. Ongkhor kha chwng tini thwng nokhlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhor kha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni kha-o no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi.